Merhaba, bu videoda 2007 model eski bir Sony Vaio dizüstünün hard diskini SSD ile değiştireceğiz. Biraz daha performanslı çalışmasını umut ediyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Sony'in model numarası PCG 6Q2M Core 2 diyor bir işlemci var. Önce bataryasını çıkartacağız. Daha sonra şu ön bölge klavye tarafına geliyor. Klavyeyi sökmemiz gerekli. Buradaki vidaları çıkartıyoruz. Şu bölgede bir vida da var. Bu klavyeyi tutuyor. Bunu da çıkartacağız. Şurada işlemciye ulaşmak için bir kapak var. Burada fanımız var. Bu kısmı çok güzel yapmışlar. Onu söyleyeyim. Termal macunu işlemciyi değiştirmek için şurada 5 adet 4 adet vida var. Bunları söktüğümüzde direkt soğutucu blok ve fan karşımıza çıkıyor. Orada işlemimizi yapabiliriz. Bu kısımda 2 adet RAM'imiz mevcut. Oraya da ayrı bir kapak yapmışlar. Bu kısmı gerçekten çok beğendim. Şimdi şuradayız. Klavyemizi çıkartacağız. Evet, şu şekilde. Gerçekten bayağı uğraştım. Bu filmlere dikkat edersek iyi olur. Şu şekilde yapmıştım daha önce galiba. Neyse çıkartmayalım bunu. Şimdi şöyle dursun. Filmlerden korkuyorum. Bayağı eski. Yok yere uğraşmak istemiyorum açıkçası. Üç adet vidamız var. Vidayı söktükten sonra bu bloğu aşağı doğru çekiyoruz. Şöyle çıkıyor. Bu kısımda da yine touchpad'in yanıma da cımbızımı getirmedim. Değil galiba. Gördüğünüz üzere neyse bunu da şöyle aslında sökmeden bu şekilde yapabiliriz. Şimdi hard diskimiz burada. Hard diskimizi bizi ilgilendiren kısmı şurada. Sony gerçekten çok güzel yere koymuş. Yani arkaya
RAM bloklarına erişimi çok kolay. İşlemciye erişim çok kolay fakat hard diske erişim muazzam bir yerde. Yani bunda çok daha basit yapabilirlermiş. Şöyle gördüğünüz üzere. Vidaları normalde aynı yerlere koymam. Fakat burada hem ben bildiğim için hem de vidalar birbirinden farklı olduğu için karıştırma söz konusu değil. Tabii siz yine de ayırabilirsiniz. Şöyle bir soğutucu ve toz girmemesi için bir bant yapmışlar. Hard diskimizi görüyorsunuz. Western Digital'in. Bağlantımızı çıkarttık. Hard diskimiz burada. Bu da gayet güzel çalışmakta ama SSD nasıl bir performans verecek onu merak ediyorum. Videoyu burada biraz ara vereyim. Montaj yaptıktan sonra devam edeyim. SSD montajımızı yaptık. Şimdi SSD'yi yanlardan sabitliyoruz. Evet. Tekrar touchpad'imizin olduğu alt plakayı yerine yerleştireceğiz. Şöyle. Bu iyice oturduğundan emin olalım. Gerçekten çok ilginç bir tasarım yapmış. Sony'in çoğu cihazında böyle ilginç tasarımlar mevcut. Lenovo'nun garip tasarımları var. Bazı parçalara erişmek çok kolay. Bazılarına çok zor. Yani bu hard diski de daha kolay erişilebilir yapabilirlerdi. Evet, başka bir şey sökmedik. Başta söylediğim üzere filmlerden korkuyorum. Şimdi bunlarımızı yerleştiriyoruz. Öne ittiriyoruz. Tekrar kasamızı kapatıyoruz. Şöyle ters çeviriyoruz. Klavyenin sabitleme parçası var. Vidası var. Sabitleme vidasını. Evet. Alt tarafta 3 adet vida var. Bataryamızı tekrar taktık. Güç bağlantımızı yaptık. Şimdi cihazı çalıştıracağım. Videoyu burada durdurayım. Evet, Windows 10 kurulum ekranındayız. Bakalım burada SSD görecek mi?
Evet, Windows 10 Pro 16.07 yapı numaralı sürümü kuracağız. Evet, diskimizi gördü. Şöyle sıfırlayalım. 223 GB kullanılabilir alan var. C'ye 62500 yapsak nasıl olur bakalım. 60.5 162.5 olur böyle. Zaten Windows 10 20 GB'a yakın kullanıyor. Çoğu programı portatif olarak D sürücüsünde barındırsam oyunları, programları, C'de temel ihtiyaçlar, dosya indireceğimiz zaman filan ihtiyacımız olabilir. Şöyle, evet. Nasıl bir performans gösterecek merak ediyorum. SATA 2 modunda çalışıyor. Yani muhtemelen 7200 RPM hard disk 100 MB, 110 MB'larda okuma yazma yaptıysa bu da aşağı yukarı 130, 120, 140 o tarz bir okuma yazma hızları olabilir. Çok da aşırı. Çünkü veri yolu kısıtlı. Yani bir SATA 3 bağlantısı olsa 6 GB bölü saniye hızla aktarsa çok daha hızlı olur. Videoyu burada duraklatayım. Özür dilerim. Devamına tekrar bakalım. Evet, Windows 10 kurulumunu yaptım. Şu gayet güzel çalışıyor. 64 bitlik sürümü kurdum. Şöyle Windows versiyonuna bakalım. 16.07 söylediğim üzere. Bir tık eski bilgisayarlarda gayet güzel çalışmakta. SSD şu an için güzel tepki veriyor. Tabii ilk kurulum yaptığımız için cihaz biraz ayarlamalar yapıyor kendince. Arama dizini çalışıyor. Onları kapatacağım. Şu an için gayet güzel çalışmakta. 64 bit de kursak 3.1 GB'ını kullanabiliyoruz. 4 GB RAM'in. Bir kısmı donanıma ayırıyor. Onboard ekran kartına ayırıyor. Şu an herhangi bir sürücü kurulumu yapmadım. Düzgün yazabilsem. Evet, Windows 10 Pro 64 bit 4 GB RAM'imiz var. Core 2 diyor işlemci. Şöyle ekran kartı şu an için Nvidia Corporation olarak gözüküyor. Sürücü kurmadı. Bir aygıt yöneticisine bakalım. Evet. SSD'miz burada. Şimdi driverlarımızı kuralım. Ondan sonra gerekli programları da kurayım. Hard SSD'nin testlerini yapalım. Evet, Windows 10 kurulumunu yaptım. Dediğim gibi değerler tahmin ettiğim üzere maksimum 120 MB, 121 MB okuma, 100 MB sınırlarında yazma. Yani SSD kullanımı bu bilgisayar için çok da gerekli olmayabilir. Yani 7200 RPM bir hard diskte gayet yeterli performansı verebilir. Windows 10 64 bit 16.07 yapı numaralı sürümü kurdum. Yani çok aşırı farklar yok. Hard diskte kullanılsa bu seviye performans verebilir ama denemiş olduk yine de. İzlediğiniz için teşekkürler.